Экии, бөгүн бистиң студияның аалчызы Тыва Республиканың Көдээ ажыл-агый яамызында мал ажыл-агыйының талазы-биле айтырыгларны харыылаар килдистиң начальниги, даргазы Сундар Калдар-оолович Куулар. Экии. Экии. Сундар Калдар-оолович, амгы үеде республикада чугула айтырыгларның бирээзи мал бажының санаашкыны болгай. Бо хүннерге чедир ам Мөңгүн-Тайгада, Бии-Хем кожууннарда ол шээр болгаш бода малды санап турар, доозуп турар бе? Ындыг медээни дыңнадывыс. Сундар Калдар-оолович, бо мал бажын чизелээшкин чылдың болур планда көрдүнген хемчег дээрзи билдингир. Ынчаарга ооң кол сорулгазы чүл? Ындында черле бир ындыг кол сорулгалыг, бир ындыг тускай ындыг анаал база ынчап санап турбас-ла болгай. Чүге дизе кожууннарда көдээ ажыл-агый эргелелдери болгаш малчыннар боттары база черле чылдың санап турар болгайлар. Тываның Баштыңының даалгазы-биле Көдээ ажыл-агый яамызының специалистери республиканың ажыл-агыйларында мал бажының санаашкынын чорудар хемчеглерге белеткенип турар. Чижээ, Өвүр кожууннуң Адарган унитарлыг бүдүрүлгезиниң директору Владимир Ооржактың дыңнадып турары-биле алырга, көдээ ажыл-агый бүдүрүлгезинде ниитизи-биле 900 ажыг сарлык, 5800 ажыг шээр мал база 62 чылгы бар. Бис черле чылдың боттарывыс болза мал бажын болза санап, чүвелеп ап турар бис. Чартык чылда, оон ай санында отчёттап, чыл төнчүзүнде дээн чижектиг мал бажын санаар дээри чогум шуут шын болуп турар. Чамдык бүдүрүлгелерниң, чамдык черлерниң болза малдың бажы саазын кырында-даа чоруп турза, хүннү ынчап барар. Шын мал бажын тодарадыр дээр-ле болза, чартык чылдың, чыл төнчүзүнүң дээш шак мындыг санаашкыннарны чоргузары эң чугула болуп турар. Ол санаашкын чоргузарының талазы бис чартык чылдың чүвелерин боттарывыс болза үндүрүп орар бис. Ам кажан бо улус боттары болза дужаал-тавырын, артыышкынын чорускаш болза, улуг комиссия келгеш санаар. Мону бистиң санап каан санывыска олар таарыжыр, таарыжыр эвес. Боттары кады турар. Кады турар албан комиссия. Мал бажын статистиктиг сан-чурагайларга дүгжүп турарын чедип алыр база ону чечилдээр ажылдарже Өвүр кожууннуң көдээ ажыл-агый эргелели онза кичээнгейни угландырып турар. Бистиң кожуун девискээринде база декабрь айда-ла база кожуун чагырганың айтыышкынын ёзугаар комиссияны тургускаш, кожуун девискээринде туруп турар ажыл-агыйларның мал санаашкынын чорудуп турар бис. Бо ажыл дээрге база кол чугула айтырыг деп билир бис. Ынчангаштың база херек кырында бар малдың бажы отчёт ёзугаар карышпазы-биле бо ажылды чорудуп эгелээн бис. Ынчангаш 2021 чылдың түңнели-биле чоруткан санаашкыннарның түңнелинде база мал бажы элээн чурумчаан, ниитизи-биле 21 000 хире мал бажын база шын учётка тургузуп, ажылды чоруду берген бис. Бо айтырыгның кол чугулазын өөренип көргеш, Өвүр кожуун чагыргазының көдээ ажыл-агый эргелели бо ажылды ам чартык чылда, чыл санында, чыл түңнелинде чорудар деп сорулганы салып алган бис. Тыва Республиканың көдээ ажыл-агыйларында бода болгаш шээр малдың баш санын шын тодарадып, санап үндүрер хемчеглерниң кол сорулгазы хожуларны деткиир талазы-биле аңгы-аңгы программаларга чедиишкинниг киржип, немелде дотация акшаландырыышкынын чедип алыры болур. Көдээ ажыл-агый бүдүрүкчүлери янзы-янзы программаларга киржи берген үезинде болза, шын мал бажын статистика ёзугаар көргүзе бээрге, карышкактар болбазы-биле бо ажыл херек апаар. Программалар хөй болуп тур, ол дээрге бирээзи болза агростартап деп бир программа бар. Оон эът болгаш сүт бүдүрер угланыышкынныг программалар бар. Өвүр кожуунда Адарган унитарлыг бүдүрүлгезинде шупту 24 кижи ажылдап турар. Оларның аразында 14 малчын, сес хире тускай эртемниг специалистер болгаш чолаачылар күрүнениң мал-маганын өстүрүп азыраар харыысалгалыг ажылда хаара туттунган. Бо чылын болза бо коданда болза малчын болза төрүүр хоюндан болза 130 хууну киирип турар. Бо болза ам районда киирген түңнелдеривис-биле бо республикада кирер чемпион киживис болуп турар. Ам ооң соонда сарлык малчыны бар. Ол кижи болза 132 сарлыктан болза 11 бызааны ап, 101 бызааны ап чыдар. Ол болза республикада кирер, шак мындыг шаңналда кирер ужурлуг кижи. Сөөлгү 10 ажыг чылдарның дургузунда Өвүр кожуунда Адарган унитарлыг бүдүрүлге чедиишкинниг ажыл-агыйларның бирээзи апарган. Чыл санында кожууннуң база республиканың Наадым байырлалдарының чемпионнары малчыннар илереп үнүп, янзы-бүрү күрүне шаңналдарынга төлептиг болуп турары өөрүнчүг деп, бүдүрүлгениң директору чугаалады. Үш болза Тыва Республиканың көдээ ажыл-агыйының болза алдарлыг ажылдакчылары, ооң соонда үш өгнүң болза чылдың бо тиилекчилери, чемпионнар дийин. Ооң соонда бир трактор алган бис, база чемпион. Ооң соонда үш болза генераторлар, движоктар, 11 болза улуг солнечный батарея. Бо 11 шаңнал дээрге бо бистиң болза Тыва Республиканың болза шаңналдары болуп турар. Өвүр черде мурнакчы хожуларның бирээзинге Тыва Республиканың алдарлыг малчыны, Наадым чемпиону Эртине Ооржакты хамаарыштырып болур. Ооң кады чурттаан эжи, уругларның иези Шончалай Ооржак бо чылын Наадым чемпионнарының аразынче кирген. Бо чылын хой оолдаашкынының түңнели дыка эки эрткен. Совхозтуң 480 баш хою бар, 130 хууга эки алган мен. Черле анай-хураган бажы бо чылын дыка эки болган. Ам 480 баштың 130 хуу дээрге 600 ажыг хураган алдынган болуп тур. 2022 чылдың июнь 1-ниң медээзи-биле алырга, Өвүр кожуунда ниитизи-биле 12 муң ажыг бода мал, ооң иштинде 6 хире муң саар инек бар. Оон аңгыда 134 муң шээр малдың 78 муңу төрүүр хой. Ол ышкаш 7 муң ажыг чылгы малдың 3815-и төрүүр бе болур. Ооң-биле чергелештир 1500 сарлыктарның 800 ажыг хирези төрүүр сарлыктар дээрзин көдээ ажыл-агый эргелели дыңнадып турар. Бистиң малчыннарывыс болгаштың кожууннарда көдээ ажыл-агый управлениелерниң даргалары болза чылда ийи катап санаашкынны кылып турар. Ол болза чыл төнчүзүнде и чыл ортузунда. Ынчап кээрде отчёт, статотчётность шупту чоруп турар. Ынчалза-даа бистиң яамы болза 3-4 чыл болгаш мындыг үнүүшкүн санаашкыннарны кылып турар бис. Бо-даа ам черле бистиң даргавыс Чазак баштыңының база даалгазы турган. Ынчап кээрде кол сорулгазы чүл дээр болза, бирээде, прогноз, план дийин-не, чижээлээрге бис ам бир кожууннуң мал бажын санап алгаштың, бо чылын ынча башка кайы хире мал чеми белеткээр дээштиң, ындыг санаашкыннарны, анализти база кылып турар бис аан, чыл санында. Ийе, ол ындыг анализ, прогноз, оон ам контроль база дээр бе? Ийе, хыналда талазынга база херек боор. Шыңгыы кичээнгейге алыр болуп турар. Ийе, чүге дизе бистиң хөй ындыг ажыл-агыйларывыс болза бистен деткимчени база ап турар. Ынчап кээрге мал бажын шын көргүзүп турар бе, кайы хире көргүзүп турар дээштиң, бис база ону черле хыналда ажылды чорудар апаар бис. Ам оон аңгыда дөмей-ле ындыг мал бажынга онааштыр ындыг дотация, субсидия база ындыг алырының чылдагааннары чыдып турар, а бо кол мал бажын санаашкынында. Ийе, ийе. Кол болза бис ам мал бажын саны-биле, ийе, ам шээр малдың болза кыс төрүүр хой өшкүге бажын санай берип турар бис. Инектиң болза сагган сүдүнден көргештиң дотация, субсидия чоруп турар. Аъттың болза кыс белер бажындан чоруп турар. Ийе, ынчап кээрде черле биске база ындыг контроль, учёт турар ужурлуг. Ынчаарга мал бажын санаарда, кожууннарда көдээ ажыл-агый эргелелдериниң санап түңнеп каан отчёдун, саазын кырында документилерни көөр бе азы шуут-ла шынап туткаштың читкелеп санап турар боор силер бе? Кажаадан. Ийе, дөмей-ле ам ол саазын кырында отчётту көөр бис. Оон ам ажыл-агыйның шуут аал бүрүзүн үнгеш, бистиң специалисттер болза шуут чаңгыстап, читкелеп санап турар. Шүүштүрер черле. Ийе, шүүштүрер. Ийи машина-биле ийи бөлүк аңгы талаже үнүпкеш, 2 хонук иштинде болза Мөңгүн-Тайга кожууннуң, Мугур-Аксы сумузунуң территориязын хуу болгаш кыштаг чаа орус малчыннары болгаш Куук малчынның малчыннарын база кезээн бис. Оон улаштыр Мөген-Бүрен суурга чеде берген бис. Мал-маганны шуптузун санап алгаш чедип келдивис. Черле хуу-даа чоннуң, күрүнениң-даа малы өзүп турарынга өөрүвес аргавыс чок. Ону демдеглеп каары артык эвес. Кара даң бажында 5 шактан тура туруп алгаштың, кежээ 10 шак, 11 шакка чедир база санап тургаштың, малдың шын санын үндүрер дээн Чазак Даргазының доктаалы-биле база шак мынчаар ажылдап турар улус ийин бис. Шуут ана аалдарже баргаштың, аалдарда бар турар дириг малдың шуптузун база читкелеп санап, сарлыктар база кажааларже кирбес сарлыктар база бар. Ийи хөлдүң ортузунда ортулук бар, оон бичии чиңге кежер, ол черин сукпак дээр, ол сукпакче кежирип санаптар дээн. Оон азыктыг салтарны ажыдып алгаш, оон оолдар ортузунга тургаш, үнүп бээрге, мынчаар санап үндүрүпкен бис, ол өзекте бар чорду 264. Ам бир кижи мен болза кандыг-бир сарлык баглап бергештиң, хойга, өшкүге-даа дей бергеш болза, мен болза узунун санаар мен, узун санын санап үндүрүптеримге, оон бир кижи болза төрүүр инектерни санап үндүрер. Бир кижи болза бо чылгы чаш бутааларын санаптарга, оон общий, оон өшкүнү, хойну дээш санаглап кааштың, оон общий сан, мээң общий санап алган саным-биле оон бо специалистерниң хамык улустарның шуптузун санаан, санаптарга, сан үнүп кээр. Общий санын чаа акты-катты салгаш, оон суурга чедип кээштиң, ам ана бригадирлерниң сводный, күрүне малының болза бригадирлерниң сводный отчёттары бар. Ол отчёттарны көргеш, деңнептеривиске, малдың кайы хире өзүп турары, кайы хире малдың төрээни, күрүнениң кайы хире, хуу улустуң кайы хире дээштиң, ынчаар болза үнүп кээр. Оозунда ол үнүп келген, ол специалистерниң аңгы-аңгы санап каан саннарын түңүн үндүрүпкештиң, оон общий санын үндүрүптеривиске, ол сан ынчаар үнүп кээр, дыка эки кылдыр. Хуу мөген-бүренни долузу-биле санап үндүрдүвүс. Бистиң санаан саннарывыс болза, саннарывыс-биле оон ам ол хуу мөген-бүренниң сводный, ийи бригадазының бригадирлериниң сводный отчёттарын үндүрүп кээривиске, хуу улустуң малы база үнүп келди. Черле мал бажы өзүп турар-дыр. Тоолайлыгны 2 хонук санаар бис. Оон 2 хонук санапкаштың, оон саглы бажынга чедип кээривиске, ам Кандыг-Айтының управление даргазы чедип келген болган, ам бо девискээр аайы-биле дээштиң, Өвүрнүң саглы сумузун база санап кааптарында, муу базарган бар, база улуг күрүне малында хөй, Владимир Таганович директору, ам баргаштың ону санап кааптар бис. Дөмей-ле бичии карышкак бар боор, чүге дизе ам шупту эки билир бис, ам болза мал оолдаашкыны дооступ турар. Ийе, ынчап бээрге эрте төрээн хураган бажы база бар-ла болгай. Ынчаарга ам Мөңгүн-Тайга кожуунда эгелей берген болуп турар мал бажын санаашкыны, кана Бии-Хемде база деп ам чаа чугааладым, ынчаарга ам черле чеже хире ындыг шээр болгаш бода мал болуп турар, бар болуп турар? Чижээлээрге, январь 1-ге чедир ол кожууннарның боттарының көдээ ажыл-агыйларының санап кааны билип алыр болза. Бөгүн болза ам бо чылдың эгези-биле алыр болза, республикада 1 254 000 шээр мал бар болуп турар. Бода малдың бажы 190 000 болуп турар. Аъттың болза 91 000 баш болуп турар. Ивилер 2000 ажыг, теве болза 250 баш ажыг болуп турар. Сарлык аймаа болза 14 900 болуп турар. Бо хүннерде болза, ийе, Бии-Хем кожуунну санап доозуп турар бис, и Мөңгүн-Тайгада болза улуг санаашкын ам чоруп турар. Деңнеп көөрүвүске, дөмей-ле бичии өзүлде бар болуп турар. Ийе, бар болуп турар. Улаштыр дөмей-ле шупту кожууннарже үнүп хаарып олурар бис. Ам карышкак чүүлдер чок болуп турар чүве амдыызында бо ийи кожуунда. Ам бичии карышкак бар боор, чүге дизе ам дириг малды бистиң чүък, ол малчыннарывыс болза садып сайгарып база турар боор, ам мал чылда дөмей-ле база төрүп, көвүдеп турар боор аан. Ийе, оон өлүп хораары база туруп болур. Ийе, дөмей-ле. Бичии өлүп, аарып хораары база турар. Ынчап бээрге шуут ындыг улуг карышкак чок, ындыг улуг мал бажы чидириишкиннери чок, наоборот, хан бичии өзүлде чоруп турар, ийе. Санап көөрүвүске, ханам ам черле 2-3 процент өзүлделиг болуп турар. Өзүлделиг болуп турар, ийе. Ынчаарга Сундар Калдар-оолович, ам дотация ындыг ол төрүүр хойга, оозунда ындыг чылгы малга болза ам белерге дээштиң. Ам кандыг болуп турар, хемчээли кандыг болуп турар? Кайы хире ындыг, черле бир башка онааштыр? Бир башка онааштыр ам бис федералдыг бюджеттен келген акшавыстың аайы-биле, оон ам бистиң бо республика бюджединден база немей алган акшавыстың аайы-биле, оон дужааган ажыл-агыйларывыстың мал бажы-биле дүъштү үрлептер боор бис аан. Ынчап бээрге чыл санында-ла бичии өскерли бээр. Ынчап бээрге отчёдун дужаап, ажыл-агыйын болза ындыг арат ажыл-агый кылдыр организастап алган ажыл-агыйлар ап турар. Тургузуп алган. Ийе, тургузуп алган. Хууда эвес, күрүнеде налог черинде арат ажыл-агый кылдыр тургустунган хозяйстволар ап турар ийин. Ам ынчаарга оон аңгыда ам дотация, субсидия немей ындыг мал бажынга онааштыр немели акшадан аңгыда болза ам ындыг федералдыг программаларга база киржип болур, бо Күндениң бүдүрүлгелери, мал азырап чоруур малчыннар. Ийе, федералдыг программаларывыс бар. Ол болза сөөлгү үеде уже нептериңгей апарган улус-чон база билир, «Агростартап» дээр. Бо чылын болза хөй эвес акша келген, күзелдиг улус база хөй болган. Но бис кызып тургаштың, именно бистиң угланыышкынывыс аайы-биле ажылдаксап турар ажыл-агыйларны база деткээн бис, 14 хозяйствога чедиштирип эгелээн бис. Ам Тывада ховар деп санадыр малывыс бар ындыг, Эрзин, Тес-Хем, Чөөн-Хемчикте тевелер, Бии-Хемде сыыннар, Тожуда ивилер, Бай-Тайга, Сүт-Хөл, Мөңгүн-Тайга болгаш Өвүрде сарлыктарның баш саны ам кайы хире өзүп турар оозунда, оларга хамаарыштыр ындыг субсидия, дотация акшаның түңү кандыг болур, бир башка онаштыр. Тевелер, ийе, ам Эрзин, Тесте, Чөөн-Хемчикте бар, 254 баш бар. Ханам тевениң берге чүвези 2 чылда, 3 чылда чаңгыс төрүүр болгаштың, өзүлдези оожум болуп турар. Оожум болуп турар. Чогум бис теве бажынга санай база субсидиязы берип турар бис. Иви аймаа дээрге ам колдуу шупту билир бис, ол болза Тожу кожуун, Тере-Хөл кожуун, ында болза бөгүн 2000 ажыг ививис бар. Чогум бо иви тудуп турар ажыл-агыйларывысты база деткип турар бис. Чыл санында болза субсидиязын ап турар. Оон 2-3 чылда көрүп тургаштың, аңгы программа белеткеп кылгаштың, дузаламчыны база чедирип турар бис. Сарлык бажы бо сөөлгү чылдарда база дыка эки өзүп турар, колдуу база Мөңгүн-Тайгага турганын билир бис. Өвүрде-даа бар, Бай-Тайгада-даа бар, Тере-Хөл кожуунда-даа бар. Ынчап кээрде бөгүн болза 14 900 ажыг сарлык бар, сарлык бажын база деткип, субсидия бар. Сундар Кылдыр-оолович, ам чоокку үеде бо көдээ ажыл-агый яамызының специалистери ам каяа чеде силер, Мөңгүн-Тайгадан эгелеп алган, оон кээрге ам Өвүр, Бии-Хем, ам ол дараазында ындыг орук, маршрут кайнаар баарыл? Ханам бис эгезинде Чоок кожуундан, Бии-Хемден эгелеп алдывыс. Ам болза ханам эң ыраккы кожуунувус база Мөңгүн-Тайгадан эгелеп алдывыс. Мөңгүн-Тайгадан ам колдуу доозуп тур, ында ийи аңгы бөлүк үнген, кожуун чагыргазы, ол көдээ ажыл-агый управлениези база бисти деткип, дузалажып турар, суму чагыргазындан ажылдакчылар база демнежип, дузалажып турар. И бөгүн болза ол ийи бөлүк Өвүр кожууннуң Саглы аалдарын санай берген болуп турар. Чоорту ам ол барыын кожууннарны шуптузун доозар апаар бис: Өвүр, Бай-Тайга, Барыын кожуун, Дузун-Хемчик, Сүт-Хөл дээштиң. Чөөн-Хемчиктен бээр. Ийе. Четтирдивис, Сундар Кылдыр-оолович, бөгүн чедип келгештиң болза ам мал бажының санаашкыны дугайында мындыг медээни биске дамчыдып, кайы хире ажылдап турарын болза ам көдээ ажыл-агый яамызының ажылын чаа көргүскениңер дээштиң. Силерниң ажылыңарга бо ылаңгыя бо чымыштыг мал бажын санаар ажылга чедиишкиннерни күзедивис. Четтирдим. Бистиң дамчыдылгавыс мооң-биле доозулду. Дараазында дамчыдылгага чедир ужурашкыже, байырлыг.